Nyuma ya bunge ba Meru kumira oro na kwonania ni bakugwata, ni bethirite nindi bakiumaruka kiri kugwata munini wa rais mbaru, atongeria ba kiama kia DAP ni baumirite na kuuga bari nyuma ya munini wa rais na kuuga ni bomugwata mbaru, uria abunge baba Meru bonanitie nindi kwithira bakiuta rungu rwa Rais Ruto. Akiama ba ni berite abunge baba bakulukia muswanda yo kwongela Akenya woti nibo finance bill, bakiuga nanga yukabwithirwa luku niro babatire kwithira bakiulelia kethira bayukulukia. Utugikare na utururia nteto cietu woro burwari. Turiuga batu twi nyuma ya Bwana Rigathi Gachagua, nontu nwe ukwaria mantu jetu ja Mount Kenya, mantu jetu ja Meru, na twi nyuma yawe, na uria akauga twamuthikira, nontu nwe munene uria uri o thaa iji. Ni atongeria ba kiama kia DAP Kenya ja Meru, batongeretwe ni mukarigiti wao Jendie Rukiambi, bagicumiria kugwata mbaru munini wa mutongeria wa mbongo Rigathi Gachagua. Kwa kagita aka kwonekene toka bari na mpathu na mutongeria wa mugongo Daktari William Ruto, na muthenya jwa igoro abunge ba mbunge nene bakionania gutatira DP Gachagua kiri atongeria baba DAP, bariuria abunge baba Meru batige gutonyera ndwaa ya Gachagua na Ruto. Nteto cia president, nteto cia deputy president, bagatonya ki ndwaa iu, iu ti ngugi yao na tio twabatumite kiri yo. Ndwaa ya president na deputy president, Rigathi Gachagua na rais wetu Samoei William Ruto, iu i ndwaa yao bobairi, ibaijene bobairi. Deputy president wetu, batwi itukugwete njara bwega bwega na itugukwenda. Kwou nandi turiuga atongeria betu, rekaneni na ndwaa ya president na deputy president. Reka bongwa bai sort out, batwi itugwete Gachagua mukono. Akiri muswanda jwa kigina, ni akiama baria barombete abunge ba Meru bakethira bakijukurukia, bakiuga muswanda juu ni jukwinyiria mukari wa kawithire bunene, aria bethirite bakimeneria abunge ba, bakiuga maturene bonanagia wiru bwao kiri mukari, indi baitia abunge bakethira bakibagaruka, bakeja na ngerekano na muswanda jwa mwaka juju, juria jwitite kuthira mweri ju, bakiuga niu kwari batijukurukia, indi nyumene bethira bakibagaruka na kujukurukia. Batu turenda kubaigua bepingaga finance bill iu, bamigwithie, bamigwithia ithithirue amendments itutethie. Nturite ga muntu tani muyuthi, kwaika biashara ta karia gakwa, karingwa tax kuuma iguru, mwanka ndigicha, mwanka mabati, gakathira konthe. Ikio nandi tukwira anasiasa baa betu, mostly ba MP, tafadhali tigeni kwija na weja kiago atwira finance bill iu ukamigwithia. Weja angi Central Imenti ukauga nkamigwithia. Weta Tigania ukauga nkamigwithia. Indi weta na aria, twetera vote yeku iuga no, ikauga yes. A no eku nturene ije ino inya na aria angi bunge. Bweja kumikurukia, bumenye, batu nayo uju, mashinani, itubweterete, tukaburinga, tubugwithie. Kwou nandi uni uria nkuuga ndi mwana DAP, please, atongeria betu, itwabuthurire, igua kiriro kia muntu uju akuthurire. MP betu, riria ringi, mbiru iria ingi baugire batiathomete, bamikurukiririe batikumenya imbi bagukurukia. Thaa ii twibere ibategere bwega, batireja gukurukia gintu batikumenya imbi bokurukia. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.